Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Timula ni Jack. Nataknang abaro ni Jack ubing. No pay simple laeng ti panagbiagda nga agina. Agpadada anaragsak. Gapo tagbinbinulig da iti biag. Duadalaangan nga agbibiyag iti inana, taubing pay ni Jack iti pimusay ti amana. Agnanaed da iti naiputputong akalapaw, ana isaad iti asideg ti kabakiran. Iti maysa nga agsapa, kat. Oh, Jack, anak ko. Apay akasla na puyatan ka. Jack nga rod nakaturog, nanang. Iti anya aga po, anak ko. Jack maawatan tiriknak, nanang. Alo si Isanak. Kaslaad da pagbutpot ngak. Ngam Jack mat amunon niya. Anya? Day tatagpay so, nanang. So akas ti langak ita. Talaga na puyatan, hak. Imayak nana, tatagasik ni Jack. Ay na, Carlo Barok. Pasensya kan, ngam nakaturog ni Jack. Anya? Ni, katnoal dawon nana. Nakaturog pa ila Saan ngamin ang nakaturog ang nagpatnag? Takasla alo si Isen ka no. Anya? Un Barok, iso a pasensya amon di gayem mo, ah. Di na ka makuyog ita ang mapandita kabakiran. Jack, anak ko. Agriing ka man. Jack. Nanang. Ay, unay ka na, anak ko. Asog ka nga asog amat maturog. Apa yan? Nanang. Nagtagtagay na pak. Anya tinay tagtagay inop mo. At kano dat-datlag alakay anang tid kanya kiti dat-datlag abukal. Anya nga'y abukal day ta anak ko. Kasla... Nanang, kita nyo, adda lima abukal dito nagidak. Unag paiso. Nagapon nga'y day ta. Nanang, dagiti bukal nga inted kanyak ti dat-datlag alakay, iti tagtagainap ko. Iso dagitoy. Naimbagtadda ka dito parangan nyo, Jack. Carlo, Sana kaswerte na pandita bakir. Awan tinaano bak. pasensya ka na. Tasaan ka anak kuyog. Wain, mawatak. Naibaga kanyak ni nanang... Jack. Anya ti kayong aday tilikudan ti balayaw. Anya kayo? Di taman ni. Kita ma. Apay anak lahat ka nakakita. Anya day ta kayo. Nagdayag mo ting. Kasla limabos pa yun iti kaulpan. Gapo iti kinangato na. Saan ko ang makita ti pungtunan eh? Anya klase ti kayo day ta. Mabutungak anak ko. Maam-ama ka. Nanang, Anya a klase ti bukal di imulam. Apay ang nagpalinmutan ang nagngato akayo. Saan pa yun ang matanawagan ti pungtuna gapo iti kinatayag na? may salang tamok, nanang. Dat-datlag lakit di tibukal nga imulak. Tibukal nga inted kanyak tilakay iti tagtagainap ko. Patsyak ngayunan nyo timbagak, nanang. Nakita yung matang ti pamanagnak. Isong amok. Dat-datlag tibukal nga imulak. Matanawagan nga agpayso aging dito'y ayan tayo. Tinagdayag akayo, anak ko. Ngam kasla awan mo tipong tuna. Imbagak mo't nga mainan kun ka nanang. Nagtubo day ta kayo iti likudan ti kalapaw da Jack agayim ko. Ne, anya ka no a klase ti kayo day, chay. Oray da Jack kun ti inana.
Saan ta kanumot nga mo, nanang? Ay, kasla nakabutbutang mat anak ko. Nanang? Apay nga adda kas di akita ti kayo, anagtubo ijay. Talaga ajak makaid na. Kaya't ko amaamuan no anya ti adda iti pungto dayta kayo. Amok adat-dat laglaki di dayta. Isu nga adda lagi di palimod iti pungto dayta kayo. Nasken amaduktalak no anya dayta palimad. Ket may salaang ti pamuspusan. Tapno mamuak dayta. Wen, ulyek dayta kayo. Agbay sugayam ti naibaga kanyak ti anak ko. Nga anya, kabsat. Nga iti likodan ti kalapaw yu ti nagtubuan dayta akayaw. Mas daaw kami kabsat. Matantan nawagan ngamin aging ga iti ayan mi dayta akayo. Ngam saan mi ang makita ti pungto na. Madandanagan ak nga rod, kabsat. Amkak nga amangan no anyakit din dayta akayo ang nagtubod ita. Maamakak. Nagngato una yung tinaulik. Diyakon matanawagan pa'y dagiti babalay ti baba. Adayuak pa'y nga ta. Bueno, dandani kun magtang tipong to dayto akayo. Narugya akong dayto. Iso nga ituloy kon. Dugtalag, noan niya ti adda iti pungto ti kayo. Nana, ni Jack, Ay na, Carlo Barok. Naimbag ta imay ka. apay nana. Jack maten amo no napanan ni Jack nga anak ko. Saan ang naghawid idirabi eh? Anya? Dahita ti agpay so Barok. Iso amadandanagan ak. Ala, apayan nga eh. Ikat na umay ko kumadagasin ita. Carlo Barok, pang-asim. Tulungan na ko ma. Ang mga noan yan tinapasamak kin ni Jack nga anak ko. Saan na naghawid ni Jack? Sa dino tinapanan na. Jack laim pagharop. Nga adda gayam nagpintas abalay iti pungto ti inulik akayo. Pimalasyo na iti abalay. Iso na laang taapay kastoy. Naglawa. Kan nagdakkel. Kasla balay ti... Nagpigsa mo tinday diya ba nagurok? Oh. Nagsardangan. Tulungan na! Pangasi! Sino tinagsaw? Anda, ang titirikudan! Tulungan na! Ha? Balitok abilit! Lading itak nana. May katluitan nga daw nagsapsapol kami kadagiti kakadwak. Ngam saan mi anasarakan ni Jack. Ay, Diyos ko. Ayan nga rodan ti anak ko. Apay akala at matlatahan ang nagpukaw. Sa dino tinapananan. Ibagbaga dagiti kakadwak nga awanan tinamnaman nana. Ngam siyak, ituloy ka sa pulong tigayim ko. Iso di kay madanagan. Sa anak nga agsardeng. Agyaman na, Carlo Barok. Katsapay la ko mata makita tamat laang ti anak ko. Nawaya-wayaan kan, balitok abilit. Kartingam! Ah, Pumanaw tan ditoy! Amang ano makariing tinaulpit ahigante! anya? Higanti ko nam? Wan! Iso a kartingam! Pumanaw tan ditoy! Sumalugtad! Babaan iti kinalay at mo akayo! Kalpasan na! Buka namon! Tapno saan ang makasurot ti higante! Amom ti may papan iti kayo? Wan, Jack! Ato na kastre, dito'y balay ko. Nakariingan ti higante!
Masapul nga rod ang makapanawtan ditoy. San arumbang ang makita na ta? Eksakto ang makalawasan nga awan ti anak ko. Tilaangan pa kalaglagi pa kankwana. Kato'y naidumduma akayo ang nagtubo dito likod ti balay. Gapo iti panangimula na iti kuna na datdatlag abukal. Sa dinong atan ti ayan na. Anyang atan tinapasamakan ko na. Nanang! Isa ka na yung tiwasay ko! Nanang! Di magtialak ko na ichay. Ngam, Isa ka na sa yung dina. tiwasay ko, Nanang! Kartingan nyo! Isa ka na yung tiwasay! Wasay ka no? Inakalaan ti wasay di ta kalapaw. Day tapas sa ti kayo ti wasayam, Jack! Kartingam! Wen, balitok abilit. Nagpukawan ti kayo. Awanan! Jack, anak ko. Ay na, anak ko. Agyaman nagta si bibiyag ka. Agyaman na. Nanang, Awan matan ti higante, Jack! Ay, Diyos ko. Anya day ta nagsao. ti balitok abilit. Anaala kiti balay ti higanti nga day ti pungto ti kinalay at ko akayo, Nanang. Anya. Diyos ko. Isumat lagayam ang makalawas ka, anapukaw, anak ko. Anya, makalawas. Wan, anak ko. Di kan mas taaw, Jack! Di kan ito, ijay balay ti higante. Kat oras ti kay batukan na dito'y lubong yo. Anya, Anak, apeng agsaw day ta abalitok abili. mas tawak matnurod, Nanang. Saan kayon, amas taaw? Dat-datlagak ngamin. Tarakenak, ti dat-datlag alakay. Anay tagtagainap mo, Jack. Ha? Tinangtad kan ka, iti bukal. Pinatay ti higanti day ti alakay. Kat innalanak. Ngam ita, kapo iti tulong mo. Nawaya-waya anakon. Kat kas kung gunam, iti panang tulong mo kanyak. Sikan, ti baro nga amo. Anya, Day tatipod no. Matulungan kayong agina. Tapno sumaya at ti panagpiagyo. Ngam may salaang tikit daw ko. Ibing layo kuma ti parabor amaawat yo. Nang runa kadagiti agkasapulan. Kat uray anya ti mapaspasamak. Awan kuma ti makamo iti may papan kanyak. ikarik, balitok abilit. Agtalinaed a palimod ti may papanken ka. Kitnam na maemat at tulungan may kininanang dagitag kasapulan. Pudno day ta balitok abilit. Namnamaom day ta. Tinungpal nga roda Jack kan ti inana ti karida kat timulong da iti sabali ubing. Isu anag talinaed kadakwada ti awan sarday na aparabor. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot katakayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot?
Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.